Naomi, ce qu'il est en train de dire, c'est la vérité ou bien c'est du mensonge? Nisamehe sana rafiki yangu. Sikufukuzi juu ya mtu na kufukuza juu mpeke napenda. Mukoshi ni movie kali iliyochezwa na wasanii wa kali. Nafika kwa mwisho. Nachoka. Kuhusu juu ya Alfa, isiwe sababu zaidi ya kutufanya wewe na mimi tukumbane. Wewe. Napashi kuwa na Mukoshi. Ndio. Sina mkoshi hau mkoshi hau mina sina mkoshi hau mkoshi hau